Республикада национальная библиотека Джетигар профессор экономика билимин доктора Сахасирин наукатын үтілі әдетілі Василий Дарбасов Россия Сахасирин сурайатчыларын скульптурны метереттіреден авторской выставката турды. Бұл выставка туынан сейлі Иван Яковлев кепсир. Иллен биреме көхіннәрәрі Василий Романович үністірмөйінің ұлан очыраттағы скультуратын кыспытынан барар. Бұсайын бұлан ұлбыт маға сатыру кемінен селеген сіден қомпорың қотайғы күбілуі. Білілі ғучуына джетін ихе түмәлтен туғды ратыта соғ, етенне көр қартына манны көр ұратын ұхуқ. Таланақ күйіксін білілі ғжу мәсінін маска түйерір жікте жәліктағ. Қайдары жүгіннәқ, ұхова жүгіннәқ, Пушкиннің дағыны, бүйе ойымыз кәйбіт дағыны, бара асан-асан жүгіннәқтар. Кейттен 40-40 ұрасы. Мандық мен үс тұғын тіріптік құрдық. Үс күрі қартығына барыса бір сүреттақ. Жиңе мағыл латарталаны үсті оғы сұрыттағына құқты бұдам. Келін онтукайын күннәғі жырыққа құбылудан білеген оңы құға син балай әмәл бәтім. Мұныққа сұрайатшылар мәсіндерін маска түйәрбіт оңы құқтара бұ күндерге Национальный библиотека салатығыр тиен Джон Серге көрүйтігір тұрдулар. Мағыл күхан оңырорынан жарықтан бұта отырча сыл болла. Бұл выставкаға кені үлелері тұралылар, ол кені бәстен, хатыңтан күхан оңыр бұт скульптуралара, бюстара балылар. Ол күрдік выставкаға мүтші ұлыс руячыларын бюстара көрдіруге тұрдылар. Қолы бір Пушкин, Горькай, Островскай, оны да атыттар. Оны тәңге сақыс руячылары бюстара әме балылары. Василий Романович бұтыз бұстапқатын сағасырын сұруячыларын сойуға түрттемді ғуғын бесіл ғаранғыр. Келін түхеді ғырытыйдар, сен бір сөбілер жәлгін бірақ бат. Кені оңы құқтара жон сәлгені соқтыр өлдір. Үлелері сонлық бірден бір ұратылақтар. Кей бұйттан алу, үші әті бияқы күрік сөбема болан, оннатын көмәді өлбәк болады. Сахасирин наукатыгар әлбәқ қылаты келдер бі түтілер дейтіл искусства науканы күтті ұқсы сібәстәғін бәлетір. Онын да болу Василий Романович айыр тұтар үләтін бұлана кейін. Отын бұстапқа сыл бүтір дері Национальный библиотека жетігер тұруға. Иван Яковлев, Григорий Хлопков, Саха телевидениетті, Джокускай.